Selamun aleyküm. Aleykümselam. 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 Şifa bulan bir yiğidimiz vardı. Onu babasına teslim etmeye geldim. Tuğtekin! Oğlum! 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 İndirin pusatlarınızı. Bunu sana kim yaptı oğlum? Kim yaptı? Bütün bunların tek sonucu. Evet. Ne? Ertuğrul. Yaşanan bu acının tek sonucu Ertuğrul'dur baba. İnadıyla, kibriyle iki ovayı da mahvetti. Düşmanımızın Moğollara bize saldırmaları için, bizi içimizden çürütmeleri için fırsat verdi. Herkes bilsin ki ne beni bu hale koyan